Netum lake thangta kalilo la BJP atum monit abirudhe keklem, tribal atum abirudhe keklem, kapiduk akam keklem, la kapangtonji aphansi netum dak election chedan lo, lapen BJP aphan ke peren vek nangji. Kopi te itum Karbi Anglong alongri lapen amonit atum ta birdet. Nangli ko-an ongdung hul ko-an haiji pu nangli ning kethe? Neli non senior tengte 70% athak pen netum hai unji. Lapen sa nangtum Alliance Party pen ko issue kedeng kopi pilo? Issue kedeng ke number one ke netum la autonomous state longvek nangji. Lapen next ke Sixth Schedule pangtang vek long nangji. Lapen inglong arat atum aphan Khilonjia Ohomia Adivasi lapen Gorkha atum aphan adon tin sakori la illegal, legally dak Karbi Anglong kedo atum aphan adon tin sakori inut inut ke pivek nangji, lasi netum klemji. Lapen next abang ke inglong kedo akhei amonit atum akhei pu kalilo, jasemet ke Karbi lapen Kuki mane netum si inglong kedo. La inglong aju kedo atum aphan sok akheti kecho consumption aphan akheti keklem ke-unji aphan, ka-improve-ji aphan nelitum scheme selam pidetji. Tangte isi alam arju ingtung sir, atumi Assam Chief Minister vanglo nangliphan puponlo J I Kathar ke andolon keklem si kejapon pu, laso aputhak nangli pupon, pisi pupon? Alangli mata ASU amonit andolon keklem abang lo he. Neli alangliphan Congress along kepon ta alangli fasting si kedo le ha to Cotton College along. Ladan alangli sonra hile ke-ot akam neli klemkledet. Alangli ke case do le, alangli si la suluk sodak akam abang ke alangli si keklem abang lo. A-case do ahok lone ahok he lone seta methang si monit aphan ke-ap pu a-case do le alangli ke. Nelitum APHLC atum ejok aphan ta kechok ketheng ta ave nelitum ke. Ante la Karbi Anglong arat aphan lakh isi sose avoreng avarsai piponlo pusi alangli pen lamthe chepaklangpon. Nangpeklang non, nanglo kepi. Karbi Anglong aphan pilo mene. Ahok lo. Seta Karbi lapen inglong arat aphan le pi kali lake. Chinilo ke ante ningkan hini aphrang 1345 teachers batai si pidetlo. Haladak ka tribal atum kelongdun 62. Lason abang do lake. Bang atum aphan si pivaret labang ke. Seta dak ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule ante la inglong aso keduk atum aphan si jasemet kipi nangji. Alangli kipi ke amethang kachepho atum aphan, amethang along political haladak volunteers pine klemdun atum aphan si alangli pivaret kipi ke. Tangte Indian elang thai jete Assam along Chief Minister. Assam along Chief Minister nelitum, nelitum ke la Gaurav Gogoi aphan si Chief Minister.